Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. حمدا وشكرا لله الرحمن الذي جمعنا في هذا المكان لتذكير مولد سيد ولد عدنان، وصلاة وسلاما على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا وطبيب قلوبنا محمد حبيب الرحمن وعلى آله وصحبه وذريته وأتباعه إلى يوم الميزان. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي بجاه النبي والآل. دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور. أما بعد. Yang mulia para habaib dan para syaraif di mana pun berada, yang mulia para alim ulama, guru-guru kita, orang-orang tua kita, tokoh-tokoh semuanya yang berhadir pada hari ini. Ampun maaf, ulun tidak bisa menyebutkan pian satu persatu, namun tidak mengurangi rasa ta'zim ulun lawan pian barataan. Hadirin, hadirat yang ulun hormati, yang ulun banggakan, mudah-mudahan kita sabarataan selalu dalam cucuran rahmatnya Allah, selalu dalam lindungannya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. Bersyukur, alhamdulillah, hari ini kita ditakdirkan Allah berkumpul di tempat ini untuk bersama-sama mengingat kembali sejarah yang paling penting dalam sejarah Islam, yakni maulidnya Sayyidil Wujud wa Imami Kulli Maujud, Habibina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kita harapkan di dalam acara yang kita selenggarakan seperti ini, jangan sampai hanya menjadi sekedar acara-acaraan haja. Yang kita kehendaki itu ada buah, ada hasil yang dipetik dari acara ini. Jangan sampai kita mengadakan acara cuma sekedar seremonial belaka, hanya sekedar acaraan-acaraan wara, datangan, mbah tu tuntung bulikan, kadada nang dibarakan. Jangan nang kaya itu. Harus ada nang dibawa bulik. Nang dibawa bulik napa? Perubahan pada diri. Yang dulunya kita kurang baik jadi baik, yang sudah baik jadi lebih baik. Ini kada nih, parak sabulan, 2 bulan mulud, nah kadada ja perubahan. Nginum tatap tangan kiwa, masuk ka masigit tatap batis kiwa badahulu, masuk ka WC batis kanan. Ternyata paling handut jar urang nang kaya. Jadi jangan sampai nang kaya kaitu, nang kita kehendaki ada perubahan daripada acara hari ini. Nah, sebelumnya ulun minta maaf karena keterlambatan datang. Sebetulnya ulun rugi karena kada umpat bemaulid. Timbul datang-datang menceramahi orang. Umpat bemaulidannya kada, sebujurnya rugi, tapi karena oleh kondisi kaya itulah ulun, apa namanya, meluncur dari Pahuluan sana tadi, jauh dari Haruai. Dari Haruai ini ulun ini kadada bulik ke rumah. Dada. Pokoknya kadada tadi pang bulik ke rumah mulai malam Sabtu tadi, tulak arah Banjar sampai ngini kada jajak rumah belum. Tunggal bejajak di motor. Kada bejajak di rumah belum. Nah, ini imbah asar nih harus tejajak rumah nih. Kada kawa lagi disinggahkan di mana-mana, nah, lagi harus jajak rumah dah. Imbah asar. Malam ini ninggalkan pulang sampai malam Jumahat, hanyar jajak rumah. Handak pula alihnya. Kawa ai dah ini, ya, alhamdulillah. Jadi ulun minta maaf karena keterlambatan datang. Minta maaf, minta maaf nang panitia, kasihan panjang dulu panitia. Mahahadangi ja panitia. Ada jencungol belum. Alhamdulillah, yang penting ulun sudah sampai ke sini. Hadirin sekalian rahimakumullah. Berbicara mengenai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tidak ada habis-habisnya. Yang disebutkan beliau Muhammadun basyarun wa laisa kal basyari, bal huwa yaqutuhu wan nasu kal hajari. Nabi Muhammad itu adalah manusia, tapi kada sama lawan manusia nang lain. Kada sama, memang beliau manusia, tapi kada sama lawan manusia biasa. Ibarat batu, beliau seperti yakutnya, sedangkan manusia yang lain seperti batu kerikil biasa. Yakut tu seigi gin larang, batu biasa satrak hanyar baharga. Tu gin kadang-kadang larang yakut sabiji ja masih pada batu satrak. Inilah perbedaan antara kita dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah melebihkan Nabi dari segala macam. Di antaranya, Nabi kita itu dijadikan Allah sebagai manusia yang fasihul lisan. Di dalam Dalailul Khairat, di antara nama Nabi yang 201 ada disebut Sayyiduna Fasihul Lisan. Nabi adalah orang yang paling fasih lidahnya. Nabi kita ini orang yang paling fasih pembicaraannya. Baik Nabi membaca kalam Allah ataupun Nabi berbicara kepada sesama. Paling fasih itu Rasulullah, kadada nang menandinginya. Sampai pernah dalam satu hadis Nabi berucap, "Ana afsahu man nataqa bid-dhad." Aku adalah orang yang paling fasih menyebut huruf dhad. Dha. Ini Ustadz Ahmad nih paling ahli nih. Abahnya Naila Saadah nih. Ya Ustadz, anak pian Naila Saadah lah. Tahu ulun. Biar kada bepadah, betakun tahu ai ulun pada abahnya Naila Saadah. Baca huruf dhad itu mun kada salah makhrajnya ilat kita diandak ke sini. Napa diandak ke geraham kah? Atau diandak ke pipi sini kah? Pokoknya digelumbungakan. Dha, gitu. Dha. Atau ke kiwa, dha. Sepasih-pasihnya kita nyambat dha, nang paling harat nyambat Rasulullah. Kadada nang menandingi Nabi. Fasih, bujur-bujur fasih dalam membaca kalam Allah. Nah, yang kita kehendaki di sini, kita sebagai umat baisi Nabi nang fasih dalam membaca kalam Allah, turutilah beliau. Kita jadikan diri kita ini, lalaki kah, bibini kah, jadikan diri kita orang yang mendekati fasih barang. Walaupun kada sepasih Rasulullah, tapi kita jadikan diri kita mendekati fasih, agar kita membaca kalam Allah sesuai dengan yang dikehendaki oleh Allah, sesuai dengan yang dikehendaki oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya kewajiban kita belajar, kewajiban kita belajar. Kan kaya itu. Ini ulun ingat kan, nya salah tolong tagurakan guru-guru. Hukum mempelajari ilmu tajwid fardu kifayah. Bujur lah. Itu hukum-hukumnya dulu nih. Hukum mempelajari ilmu tajwid fardu kifayah. Tetapi membaca Al-Quran dengan bertajwid hukumnya fardu ain. Nah, napa ngini? Belajarnya fardu kifayah, tapi membacanya bertajwid fardu ain. Ya sudahlah, tarik kesimpulan, fardu ain jua belajar tajwid. Ranai, lu berataan wajib belajar tajwid supaya baca Qurannya bujur. Sama, nah, ulun ingat nah, waktu belajar dengan Habib, jar sidin hukum besunat tu asalnya fardu kifayah. Hukum asal, hukum asal besunat fardu kifayah. Artinya di kampung tu asa ada aja perwakilan nang besunat, nang lain tu apa lagi kada besunat. Ya, fardu kifayah pang. Nah, tapi jar sidin kan ada tapinya. Nah, kewajiban kita sebelum salat suci badan, pakaian, dan tempat supaya sembahyang kita sah. Sedangkan di dalam kuluf, di dalam kulit yang menutupi kepala kemaluan itu pasti ada najisnya. Nang jar urang kampung, tahi palat. Itu pasti ada. Silahkan pian handak kada basunat, tapi kewajiban pian bila handak sumbahyang, bilak barasihi. Bilak barasihi. Maka sehari lima kali wajib sumbahyang. Ngintu ai dibilak hari-hari. Bilak, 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 bilak hari-hari. Yo, kira-kira nyaman lah hari-hari babilak ngintu. Kan kada nyaman. Oh, sudah. Kalau kaya ini caranya, fardu ain jua hukumnya basunat. Nyaman kada lapah barasihi. Nah, kaya itu ulama menyimpulkan, "Ma la yatimmul wajibu illa bihi fahuwa wajib." Nah, wajib jua jadinya. Akhirnya jadi wajib jua, maka basunat wajib. Nyaman kada lapah mambilak lagi. Nah, itu tersambat dengan ilmu tajwid tadi. Baca Al-Quran bertajwid, ya hukumnya fardu ain, supaya bacaan kita tuh sesuai dengan yang dikehendaki Allah. Nabi pernah mengatakan, "Khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allamah." Sebaik-baik kalian adalah orang yang mau belajar Al-Quran dan mau mengajarkan Al-Quran. Amun kita kada bisa membaca Al-Quran dengan baik, belajarlah kepada orang yang lihai sudah. Jangan supan belajar, biar tuha mun kada bisa belajar. Ulun pernah melajari orang umur 50 tahun, kada bisa lalu membaca Quran, mulai Iqra 1 sampai bisa membaca Quran. Kada supan sidin. Yang penting aku bisa, jar sidin. Nah, ini orang tuha nang pintar. Mun nang kada pintar tu lalu sok pintar. Bapadah aku, ah, bisa jar aku, aku handak bisa. Urang madahi itu dipakai. Jangan pina nang model gaya handak malawan. Jangan, urang mamadahi nang baik. Belajar jar urang baca Quran supaya bujur-bujur bacaan ni sesuai dengan yang dikehendaki Nabi, dikehendaki Allah. Kena mun kada bisa baca Quran, bararamang baca. Ngalih pian bararamang. Orang biasa baca Quran bararamang, ya tidak terlalu aib. Tapi kalau jadi tuan guru baca Quran bararamang, bah, aib banar. Jadi tuan guru bararamang. Nah, baca mobil tuh. Benjala. Menyala motor tuh kenapa? Konslet. Kenapa? Itu teh lo. Oh, bulik kenapa? Amun jadi tuan guru bararamang baca Quran, aib bujur pian. Jadi tuan guru kada fasih baca Quran, aib, bujur-bujur aib. Naudzubillah min dzalik. Apalagi gamis gonol, bulang gonol, selendang tiga lapis, baca Quran bahapal, kan bari supan ngarannya, bari supan. Ataupun tasalah-salah, apalagi nang mangaradau makin ai. Nah, tasalah aja tuh kada bagus, apalagi mangaradau. Nah, tugas kita jadikan diri kita fasih dalam membaca Quran. Walaupun kada safasih Rasulullah, tapi mendekati barang, mendekati fasih. Urang tuha bahari, ini urang tuha, ini pitua urang tuha, ini dada dalam kitab nih. Pitua urang tuha bahari. Amun handak ilat itu jar urang tuha fasih, rancaki mangarik pakai amas. Itu urang tuha bahari. Alhamdulillah, kita kada sombong, memang kenyataan, ulun mensyukuri nikmat Allah, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Mensyukuri nikmat Allah, mulai ulun sekolah TK sampai ulun sekolah SD, almarhumah Nini ini orang yang paling setiap hari mangarik ilat ulun pakai emas. Bila ulun handak tulak sekolah, duduk di watun, dikarik Nini ilat pakai emas. Liontinnya orang bahari itu segi empat panjang, ganal liontinnya. Jadi dikarik ilat ni nah, dikarik. Kena tiupi Nini Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq sampai ayat 5, atau ditiupi Rabbisyrah li sadri. Napa ni maka maamalakan nang kaya itu, jar urang batakun, supaya cucuku fasih basasambat, jar Nini. Itu almarhumah Nini. Alhamdulillah, berkat Nini manggawi nang kaya itu, ulun nyambat alif sampai ya kadada nang samanya. Kada mahalabiu kan tuh. Mulai alif sampai ya itu kadada nang samanya. A, ba, ta, tha, ja, ha, kha, da, la, ra, za, sa, sya, sa, dha, ta, dha, a, gha, fa, qa, ka, la, ma, na, wa, ha, ya. Kan kadada yang samanya. Apabila pian ada baca mulai alif sampai ya sama, berarti ilat pian tasilahu. Parlu diurut tak? Tasilahu ilatnya. Nah, sulung irang baca idza zul, lu jim ai saalaman. Itu orang idza zulzilatil ardu zilzalaha. Nya ilatnya kada belajar. Tasilahu, ija juljilatil ardu jiljalaha. Jim saalaman. Jalika jajaud jalimin. Apa tuh orang lain tulisannya? Zalika jazaul zalimin. Baca apa juran? Jalika jajaud jalimin. Nah, ilat tasilahu berarti, maka jim saalaman. Nah, perlu dibujurakan. Jangan supan bujurakan, tuha kah, kakanak kah, urang anu, anak anum kah, lalaki kah, bibini kah, jangan supan mambujurakan bacaan. Jangan supan pian. Jadi mun kakanakan nah halus-halus ni bagus dikarik ilatnya, hari-hari pian dikarik pakai emas. Ada orang manakuni nini tuh, mun kadada bisi amas pang ni, kayapa mangarik ilat si kakanak ni? Pakai hatap banturan jar nini. Hatap banturan urang bahari itu rumbia. Hatapnya rumbia betul, nyaman mukah, nyaman ngarikakan. Hatap rumbia. Wah, ini seng berataan. Rabit ilat nang kakanakan dikarik pakai seng. Kanapa ne maka pakai hatap banturan? Jar nini, harapannya sebagaimana lancarnya turun banyu di bubungan itu, lancar jua inya basasambat. Tapaul ngarannya. Orang tuha ni bisa batapaul, doa berbentuk perbuatan. Itu orang tuha bila naik juz 1 nyalamat walatih supaya lantih. Naik juz 2 nyalamat gumbili lancar supaya lancar. Kena bila batamat lakatan supaya barikit. Itu orang tuha bahari itu tapaul aja gitu. Orang tuha tapi pintaran orang tuha bahari. Supaya barikit jar orang tuha. Nah, itu kaya itu tuh kita lah. Jadi anak-anak kita nah halus-halus nih, mau handak fasih, rancaki mangarik ilatnya. Kita nang tuha nih sudahnya kada fasih, misalnya anak kita barang, kita program anak kita tuh sedemikian rupa supaya inya basasambat fasih. Fasih, bujur-bujur fasih. Nyaman didangar pian orang fasih tuh. Jadi imam nyaman, mahotbah nyaman, karena inya fasih. Mun kada fasih ya saraba ngalih didangar. Talinga ni sakit mendangar. Nya kada fasih. Lihati rajin nang baca maulid nang kada fasih. Bah, ulun ja sakit parut bila tatamu. Nang rancak ni binian parajian nih. Nang baca maulid kada nang kana nih. Nah, sudah sajidan syakiran hamidan ka'annahul badru fi tamamih. Salalah ala Muhammad, salalah, salalah, salalah. Sudah berdirian. Assalatu wassalamu alaika ya Rasulullah. Ya Allah, ngalihnya didengar mahawa-hawa ya kaya ini suara. Kada nahap lalu suara kaya itu nah. Dah tuntung assalatu wassalatu lah talaal ja, lah talaal ja tuh. Ya Allah, itu ulun dengarnya baca salawat badar, ya Allah, sakit parut nawakan. Salatullah, salamullah. Hawa-hawa suara. Coba pang dikanaakan bacaan tuh nah, jangan tampil dulu sebelum sempurna keadaan. Coba belajar dulu kaya itu nah, masya Allah kan. Nah, nyaman didangar kaya itu nah, urang mandangar nyaman, apalagi pukulan tarbangnya rasuk, nyaman mararasapakan ka Rasulullah. Kan kaya itu. Kita batarbang kan boleh aja nih. Batarbang kan kada masalah. Ya ada pang ulama nang mangalahi masalah tarbang. Boleh ja batarbang. Boleh, haram. Sekali haram, tetap haram. Jarnya batarbang. Ayuha. Tapi kan kita punya dalil jua. Di antaranya Mufti Syafi'iyah, As-Sayyid Ahmad Zaini Dahlan. Beliau itu salah satu murid pengarang Aqidatul Awam. Aqidatul Awam, Asy-Syaikh Ahmad bin Ramadan Al-Marzuki Al-Hasani Al-Husaini. Abah sidin Sayyidina Hasan turunannya, mama sidin Sayyidina Husain. Beliau dapat mimpi Rasulullah mengajarkan Aqidatul Awam. Nah, itu salah satu murid pengarang Aqidatul Awam, yaitu Sayyid Ahmad Zaini Dahlan. Kalau dalam silsilah sanad Aqidatul Awam ada nama beliau. Kalau sampai ke kita itu 10 orang. Sembilan orang sampai ke ulun kaya itu. Dari pengarang Aqidatul Awam sampai ke guru-guru, sembilan orang, termasuk Sayyid Ahmad Zaini Dahlan. Apa fatwa beliau mengenai tarbang? Kata beliau di dalam fatwanya, "Darbud duf inda dzikrin Nabi sallallahu alaihi wasallam mustahab." Memukul tarbang ketika mengingat Rasulullah hukumnya disunnatkan. Ini nang berfatwa orang soleh yang tidak diragukan lagi, beliau memegang qutbiyah pada zamannya. Wali kutub nang berfatwa, Mufti Syafi'iyah beliau. Memukul tarbang hukumnya sunnah. Apalagi kita orang awam nih, bila kada bamusik, dada nah khusyuknya. Apalagi nang manyair sudahnya suara nang kaya kumbang dalam butul. Ginnya kada pacang khusyuk. Adanya tambahan tarbang dengan lagu disinkronkan, tarbangnya mapas, kawa bagamatan mengkhusyukkan. Nang dipuji siapa? Seorang kawa manyair berkat siapa? Seorang kawa nyatuk tarbang berkat siapa? Nang diganang ni Rasulullah. Jadi penting, sambil nang kaya ini ni penting belajar nang kaya ini. Jangan jua pang bamaulitan tu fokus musiknya haja, jangan. Nang difokuskan tu Rasulullahnya. Musik ni hanya sekedar pendorong, pembantu. Supaya kita tambah khusyuk, supaya kita tambah ingat dengan Rasulullah, dibantu dengan musik tarbang misalnya. Nah, kawa kita sambil mengingat kaya apa Rasulullah. Bagamatan kaya itu pian. Makanya syair itu kan dicari nang bagus-bagus. Ya, maulah syair nang kada sampuraka. Tamantang baca mulud diba, sakahandak lagunya menjiplak lagu macam-macam. Lagu dangdut dijiplak. Silahkan lagu dangdut, tapi dangdut yang normal. Kalau dangdut nang kada normal, jangan dijiplak. Dangdut nang normal tuh contohnya ada lagu Sakit Gigi, kada apa-apa. Lagu Meggy Z. Lebih baik sakit gigi daripada sakit hati ini. Jiplak ke lagu maulid, kada apa-apa. Nilna bihi tulal mada nasran ala kullil ida. Nasran ala kullil ida yasurruna yasurruna an yuftada. Kan masih normal. Lagu duda misalnya. Normal. Ya Rasulullah salamun alaik. Kan normal masih lagunya. Atau lagu menunggu misalnya. Innal habibal mustafa. Kan masih syahdu. Ini dihantamnya lagu maulid tiba ya Rasulullah si malakama. Kaya apa handak khusyuk pian si malakama. Ulun surang suah tatamu ceramah di satu daerah, ada daerah pahiliran sini, Pahuluan. Daerah Pahuluan sana, ulun penceramahnya, lagu pamulaan bagus, Sepohon Kayu Daunnya Rimbun. Ya Rasulullah salamun alaik, ya Rafi'asy syani wad daraji. Bagus. Sakali Rabbi pampa'na ubahnya si malakama. Bamandak catukan tarbang, langsung baubah. Rabbi pampa'na bibarkatihim wahdinal husna bihurmatihim. Bihurmatihim. Bujuran, Bang. Ulun handak bamamai ti hanyar datang di kampung urang tu di basisipak. Hanyar datang, Bang. Jadi lihatakan nah, cuma nyambat ai di lain supaya nang lain jangan maniru. Jangan maniru itu, silahkan manjiplak lagu, tapi lagunya yang normal, yang syahdu. Si malakama tu kada normal. Lagunya nang kaya itu, ya Allah. Jangan, jangan lagu maulid nang kaya itu. Untungan lagu maulid ya kamu lah nemu lah orang tumbur, magrib kena ajan lagu si malakama. Ya, mau kan tahu tambuk ya. Hayya 'alas shalah, hayya 'alas shalah. Mall bukan jalan. Ada tahu di basa lagu jurang mambak. Jangan, cari lagu tu nang baik, cari lagu tu yang normal, yang syahdu supaya kawa mengkhusyukkan dengan Rasulullah. Nah, kaya itu tuh. Nah, jadi belajar fasih lah supaya kita ni fasih barataan. Nah, ulun menyampaikan ini, Rasulullah fasih, dituntut jua kita sebagai umat fasih membaca Quran. Fasih, nah kaya ustadz tadi kan nyaman tuh, wajar sidin dapat juara, bacaannya mah pas. Pas haja tuh bacaannya. Mungkin anak buah ulun kalah dapatnya sidin. Anak buah ulun kan hinggan provinsi haja, gugur. Inya hinggan provinsi, tapi kada apa-apa, gancang jua suaranya tuh, melengking. Suaranya melengking gancang, masya Allah, luar biasa. Salah satu qori kebanggaan Tabalong, namanya Ahmad Nur Effendi, Ustaz. Kenal, Ustaz, ya? Ya, sesama qori pasti kenal. Suaranya melengking, masya Allah, luar biasa. Apalagi bubuhan Manarap nih, harat-harat lagi suaranya. Bilang cagat bulu awak mulai sampai kan handak naik ke panggung. Handak aku bajugit japin tadi, asal lagi juga. Handak kaida tadi maayak udah. Iya, pina anu tadi kan, gaya. Iya, itu tadi pang deh. Nah, jadi fasih lah. Nah, kemudian Rasulullah fasihul lisan tuh maksudnya sidin bapandir wan urang pun fasih. Bahkan hebatnya Rasulullah, bila bapandir lawan orang, Nabi bisa menyesuaikan siapa audiens. Ngerti gak audiens? Audiens itu para pendengar. Para pendengar yang mendengar ini kayak apa kondisinya, Nabi mengerti, membaca keadaan mereka. Pernah itu dikisahkan Nabi bertemu dengan satu suku, yang suku itu kada bisa menyambat al. Alnya kada bisa nyambat al, inya nyambat al am. Bila nyambat al am, alhamdu, amhamdu. Ar-Rahman, amrahman. Ar-Rahim, amrahim. Inya kada bisa nyambat alif lam tuh, kada bisa. Nyambat al tuh kada bisa. Maka Nabi tatkala batamuan lawan buhannya itu, Nabi bersabda, "Laisa minam birri amsiyamu bim safari." Ya, Nabi bertemu dengan mereka, disampaikan, "Laisa minam birri amsiyamu bim safari." Kalau bahasa Arab normalnya, "Laisa minal birri as-siyamu fis safari." Tapi kan mereka kada bisa nyambat alif lam. Nah, ini berarti Nabi bisa menyesuaikan kepada siapa Nabi berbicara. Ini harus ditiru nih oleh umat. Ketika kita handak bapandir, bapandirlah dengan bahasa nang orang kawa memahami bahasa kita. Khatibin nasa ala qadri uqulihim. Pandirilah manusia itu sesuai dengan otak mereka. Mun pian bapandir di urang kampung, jangan bawa lagu kota. Urang kampung kada ngerti. Ini datang-datang ke kampung langsung pandir sasi-sasi itu nang dipakai. Partisipasi, sosialisasi, informasi, spekulasi. Pokoknya macam-macam sasi tabuat. Urang kampung nyambat aja kada kana. Hanya aja sambat sidin partisi sapi itu aja. Kira partisipasi, partisi sapi jar nang tuha. Spekulasi, sapikul nasi kira sidin. Ngalih di kampung bapandir nang kaya itu. Mun pian handak jua berbahasa kaya itu, andaki garis miringnya. Partisipasi, keikutsertaan pian-pian. Nyaman orang mangarti. Jangan bawa lagu ego saurang bapandir. Nah, orang kampung itu jua amun ka kota, jangan bahasa kampung. Kena orang kota kada ngerti. Ini datang-datang ke kota, ada kah panyo jar. Banyak aja orang panyo. Panyo tuh bahasa orang tuha bahari. Bahasa kita ini kantong kresek. Plastik tuh panyo. Orang Jawa mana ngerti panyo? Kiranya dasar aku kura panyo. Ada kah jar panyo jar gasan buat nang anu aja. Apa aja orang panyo? Kan ke kota kada ngerti orang panyo, kantong kresek. Nah, hanyar ngerti orang. Pakailah bahasa nang kawa dimengerti orang. Itu Rasulullah mengajarkan kaya itu. Jadi jangan membawa lagu saurang kaya itu nah, bepandirlah dengan bahasa nang sekira-kira orang lain kawa memaham. Kita memandiri orang Jawa pakai bahasa Indonesia. Karena kita kada bisa bahasa Jawa. Pakai aja bahasa Indonesia, insya Allah orang Jawa ngerti. Mas, Mas, dari mana, Mas? Saya dari Bandung, Mas. Oh, Bandung, Provinsi Jawa Barat, Mas, ya? Iya. Mas dari mana? Oh, saya dari Tambalang. Tambalang Tengah, Halabiu. Nah, Halabiu, Halabiu. Ini ulun dari Tambalang. Saya ini dari Tambalang, Halabiu. Salam kenal, Mas, ya. Salam kenal, saya dari Bandung, Mas dari Halabiu. Iya, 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 salam kenal. Jadi jar yang anu tadi, Mas, Mas, nanti kalau ketemu saya di jalan, Mas, ya, jangan lupa rawa-rawa, ya. Apa aja orang Jawa rawa-rawa nih? Bingung. Mas, Mas, rawa-rawa itu tempat buaya berenang itu, Mas, ya? Oh, bukan, rawa-rawa itu maksudnya apa, ya? Disapa gitu kan, ditegur kan, kayak itu. Cuma kada ingat lagi. Dan orang kampung, Pak, orang kampung di satumat ja bahasa itu tasilau. Satumat ja bujur, makanya ulun paling anti dah suruh orang ceramah padang bubuhan Jawa, paling anti dah. Ulun bahasa Indonesia nih, nah, bisa tasilau. Tumat ja bujur, kena layau tuh ujungnya. Ini nah kada hakun nih ulun. Ada yang nelpon ulun tuh, "Guru, bisa nggak sampean ceramah ke Bandung?" Kada jar kok. Ndak bisa jar kok. Oh, kenapa ndak bisa? Ndak, waktunya ndak ada. Sebujurnya ulun kada hakun. Bahasa Indonesia nih pang bisa nyanyok masih. Kena ceramah ke Bandung timbul bebahasa nang kemana-mana layaunya. Ini kurang dengar. Ada aja ulun. Tapi mun TV One kena nyuruh begematan. Paksa ai. Kada aja ulun, kena aja gin. Kena aja gin kayak itu. Alih pian bebahasa, ulun suah mancaramah pada buhan Jawa, minik ulun memikirkan bapandir nih. Ngaran mahir bapandir bahasa kampung kayak ini kan. Jadi nyaman di kampung jua ceramah. Mangarti urang kada lapah. Ya, kita ini bila bujur satumatannya bujurnya. Karena tasilahu tuh. Mas, Mas, kok ke sini cepat sekali sampainya, Mas? Wah, saya ini kan hafal jalan di sini, Mas. Di sini saya jalan mahantas ini, jalan sini, Mas. Apa aja orang Jawa mahantas? Jalan pintas, kada ngerti lagi, kada ingat lagi, mahantas di sana. Nah, itu pang kita nih lah. Nah, makanya belajar bapandir, mamandiri orang sesuai dengan porsinya masing-masing, sesuai dengan keadaannya masing-masing. Misal, pian jadi penceramah. Kalau pian bacaramah di padang kakanak SD, berbahasalah dengan bahasa kakanak. Ini ceramah di SD, kisah makrifat. Allah Ta'ala itu begini, begini, begini. Nganga-nganga kanakan SD nang ngerti. Jar ibunya, "Ngerti nggak ceramahnya Pak Ustaz?" "Kada." Napa mun gurunya bapandir kisah katuhanan di padang kakanak SD? Mana mangarti kakanak? Kakanak tuh kisah Upin Ipin, kisah sambungan, mana itu. Kena bapandir hadapan urang anom atau SMP, SMA, berbahasalah dengan bahasa urang anom. Kaitu, bapandir hadapan urang tuha, babahasa urang tuha. Jadi supaya pandiran kita ni kawa ditangkap, pandiran kita ini kawa didengar oleh mereka. Supaya suara kita ni tersampaikan. Kan kaitu, ini ajaran daripada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi fasihul lisan, beliau orang yang fasih dalam membaca kalam Allah, juga beliau fasih di dalam menyampaikan pembicaraan kepada orang lain. Ini penting, pian. Jangan sampai kita bapandir urang lain kada paham. Kita bapandir urang lain kada paham, jangan, rugi kita nang kaitu. Lapah bapandir urang lain kada mangarti. Nah, nang ulun sampaikan ni ngarti kah kada kah pian? Nah, kada ngarti, kompeh. Ngarti ai lah. Ngarti, nah, sama pada kita urang kampung, kada mandai, kada ngarti. Munnya kada ngarti tu paling pikiran nyanyuk, napa-napa dipikirakan. Mikirakan ni hari ni Sanayan dah, Arba bayar arisan, minik ai. Tanggal berapa dah mikirakan kredit, lalu minik ai. Nah, jadi paham-paham ja kita. Ni Rasulullah dilebihkan Allah Ta'ala di pintangan fasihul lisan. Beliau orang yang dijadikan Allah sebagai orang yang sangat fasih dalam menyampaikan sesuatu. Hadirin sekalian, Rasulullah adalah uswatun hasanah untuk kita barataan. Rasulullah contoh teladan untuk kita barataan. Nah, maka dari itu kita dituntut untuk menuruti sidin sedemikian rupa. Tapi yang dituruti itu pintangan basyariahnya, bukan khususiyahnya. Basyariah beliau nang bisa kita turut. Kalau khususiyahnya kada boleh diturut. Contohnya napa? Nabi babini labih pada ampat. Ini kan kada kawa diturut. Ini khusus gasan Nabi Muhammad. Untuk umat jatahnya cuma empat, kada boleh lebih. Kalau ai ada nang handak kan nuruti Nabi jar, lain babnya. Nang dituruti ini basyariahnya. Kaya apa Rasulullah, nah itu kita turuti basyariahnya. Di antaranya apa? Nabi kita itu disebut oleh Nabi, apa, disebut oleh Al-Imam Syekh Abdurrahman Ad-Daibai dalam maulid beliau, di antara akhlak Nabi kita sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Beliau menyebut dengan dua redaksi. Satu, beliau menyebutkan dulu kehebatan Nabi, baru beliau menyebutkan akhlaknya Nabi. Beliau menyebut, "Man ra'ahu badihatan habah." Siapa nang melihat Nabi pertama kali, pasti merasakan wibawanya Nabi luar biasa. Itu bila badapat Nabi, pasti merasakan wibawanya Nabi itu kayak apa. Makanya kan sahabat itu bila tetamu Nabi, cangang satumat, tetunduk, cangang satumat, tetunduk. Wibawanya Rasulullah tuh kuat, ya. Sampai ada disebut dalam hadis, Nabi kita tuh diberikan Allah Ta'ala musuh gentar kepada beliau masiratu syahr, perjalanan 1 bulan. Ibarat musuh handak berhadapan lawan Nabi, itu gentarnya perjalanan 1 bulan, geludupan dari buhannya. Napa leh akal menghadapi Muhammad nih? Kayapa leh kaina? Manang jua kah menghadapi Muhammad? Ini kaitu buhannya bapikir. Pikiran tarus jadi pikiran, sampai perjalanan 1 bulan lamanya itu jadi pikiran buhannya tatkala handak berhadapan lawan Nabi. Berarti wibawa Nabi ini luar biasa kuat. Kuat banget wibawa Nabi, luar biasa hebatnya. Pernah itu dalam cerita disebut ada Nabi managihakan hutang urang lawan Abu Jahal. Abu Jahal ni behutang lawan urang, tapi kada mau bayar. Behutang kada bayar ya itu toh. Nyatai guru ai, mun bayar tuh tunai ngarannya. Nah, ini kada bahahalabiuan ngini. Pokoknya urang ni behutang sampai tanggalnya kada mau bayar. Akhirnya ditagihnya ke Abu Jahal, garentang Abu Jahal tu wani. Abu Jahal harat menggarentang. Harat menggarentang kan. Buyak jar Abu Jahal, aku handak bayar bisa kena. Diwaninya. Handak nagih tatinggi Abu Jahal parak, diwani jua. Nang handak ngini jar Abu Jahal, tanai ha. Bulik inya, singkat cerita, dah handak lagi nagih. Jarnya mun kada ditagih pulang duit ni kada dapat-dapat. Apa dah, akhirnya minta tolong dengan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Ya Rasulullah, tolong tagihakan hutang ulun wan Abu Jahal." Yuha jar Nabi. Tulak Nabi nagihakan. Hakunnya Rasulullah tuh membantu umat. Ditagih wan Abu Jahal, diketok lawang, Abu Jahal buka. Wah, melihat Nabi kita menggeter Abu Jahal. Ada kisah, geletaran tadi pang. Nah, geletaran. Apa jarnya bini lakiku ni maka geletaran kaitu? Bayari hutang, jar Nabi. Langsung maambilakan. Nah, langsung maunjuki bayar. Rajin inya bini haratnya gerenteng. Hari ini napa maka ciut barang nih? Kenapa ini alasannya maka kayak itu? Nah, getar Abu Jahal melihat. Bulikan Rasulullah, nya bini betakon, "Kenapa pian maka kaya kaitu? Rajin waninya ha? Babaya Muhammad ha mahadapi lawan lelaki ngitu kada wani lah pian." "Kau picak," jar Abu Jahal, kada melihat. Apanya nang dilihat? Nang kulihat tu Muhammad lawan lalaki tadi, kada lain pada ngitu. Kau kada lihat. Tuh di belakang Muhammad dua ikung onta handak naguk aku, tahu kah? Aku, jar Abu Jahal, baik bayar pada mati. Nah, kaitu kisahnya. Makanya aku gegar, jar Abu Jahal, nah onta begangaan gitu. Onta tuh biar munnya maukang kapala berdarah pasti. Apalagi sawat ditaguknya makinnya. Ini ontanya ganal, handak managuk aku, baik aku bayari daripada aku mati, jar Abu Jahal. Itu leh abahmu, picak ai. Kau picak, jar Abu Jahal, kada melihat. Nah, ayo. Wibawa banar Rasulullah lah, berwibawa banar Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Timbul ada onta nang di belakang Nabi, sampai Abu Jahal takutan. Baik aku bayar, jar Abu Jahal, daripada mati. Sama di aruhan lah, kabungkalandan. Banyu kadada, nginum basuhan. Apa aja buhannya nginum basuhan, baik bungul pada mati. Bujur jua. Antara pilihannya antara bungul lawan mati, baik bungul pian. Mun mati dah kawa lagi babulik, bungul kawa diampihi. Mun mati dah kawa bangun lagi. Apa aja urang nginum basuhan, bungul banar. Baik bungul aja sidin daripada mati. Bujur jua lah. Untung aja basuhannya kada dikacau belum. Masih puga. Apa. Nah, ini wibawanya Rasulullah. Lalu disambung oleh Syekh Abdurrahman Ad-Dibai, "Idza da'ahul miskinu ajabah." Ini akhlaknya Rasulullah. Apabila diundang oleh orang miskin, Nabi mangabulakan undangannya. Orang miskin maundang Nabi, lakas toh mangabulakan. Ini harus diturut kita barataan. Kenapa ulun sampaikan ini terus? Di mana-mana ulun sampaikan, undangan orang miskin tolong diterima. Bila orang miskin basaruan, tolong didatangi. Karena ini bagian daripada bab kita menuruti Rasulullah, dan di situ ada cinta daripada Nabi bisa diberikan kepada kita. Berkat kita mencintai kepada orang miskin. Rasulullah ini paling katuju wan orang miskin. Diundang oleh orang miskin, Nabi lakas datang. Yang rancak ulun lihat itu pian, wayah ini, ini rancak ulun melihat, makanya ulun kampanyekan di mana-mana. Rancak ulun melihat bila sudah orang miskin nang baacaraan, nang datang tu batutunjulan. Sudah orang miskin basaruan nih, bahaulan misalnya sidin kan, basaruan nih, kau saruan kah, jar saikung. Kada, jar. Apa? Oh, paling hintalu sapanggal lauknya. Kada saruan aku, jar. Maunting lauknya sakalinya. Jangan dibiasakan pang saruan tu maunting lauk. Kenapa guru, jar? Pian bisa sakit hati bila maunting lauk. Bisa sakit hati pian. Kahandak pian, mbah tuntung acara nih hayam panggang. Sakalinya kaluar iwak karing batanak. Kecewa kada? Kecewa, karena pian niat maunting makanan. Coba jangan itu nah untingan, pokoknya untinganku mangabulkan hajat orang, selesai. Mudahan berkat aku ngabulkan hajat sidin, hajatku kabul jua, kan kaitu. Ya ini kada, makanan diunting. Pernah tu tuan guru di wadah kami. Sidin jua nang bakisah lawan ulun. Aku, jar sidin, bahari suah handak maunting makanan di aruhan. Umanya di rumah bamasak ai, haruan, saluang, mandai, langkap dimasakiakan bini. Makan dulu, jarnya bini. Kada, jarnya laki, ku makan di aruhan haja. Ih ai, jarnya bini, mun habisakan kakanak kada tahu lah. Eh, kada papa. Tulak ai baca manakib, tuntung baca manakib, baca doa, pas gabin bakuhop, gabin babanyu gula. Napa ada gabin cantik ngitu nah babanyu gula, dua himpil di anu, galembung kan inya babangkak, bangkak di piring. Nah, ngintu nang disinduk dimakan. Nah, jar sidin ni tapakalah am aku ni. Bulik basapida jingki tu. Urang guru tuha bahari basapida jingki, bulik garirikan sidin parut ko. Garirik bunyi parut nih, nang demo cacing di dalam. Sampai ka rumah, umanya, ada kah nasi? Kadada lagi, anu, ada ai nasinya, lauknya kadada lagi, jarnya bini. Ya Allah, jarnya laki, dudi aku manyai jara kena. Napa, jarnya bini, kada makan kah tadi di aruhan? Napanya mun gabin bakuhop wara. Kada kanyang parut mumuai. Nah, makanya jarku jua pang, jarnya bini, kada luput lah ku muntung nang pirot ngini. kaya itu aja binian bamamai muntungku nang pirut aja. Rupanya kah, dasar handak pirut lah muntung. Han, kada luput lah jar muntungku nang pirut ni baucap jar. Han, napa ada jar. Kada kanyang kalo jar. Tiwas itu jar. Ya am jera aku jar sidin. Nah, itu jangan sampai kita nang kaya itu. Jangan sampai, pokoknya bila handak saruan tu basadia badahulu. Parut ni diisi badahulu. Lah, urang kada makanan. Apa? Bujuran nyuruh buhan muritan wara. Makanan, makan ni kada. Nah, kaluku nang kaya itu, itu nang ngalihnya. Apalagi orang miskin, pian baaruhan lakasi datangi lah, jangan kada didatangi. Ini bila orang miskin maundang banyak palili. Ngerti kah orang Alabio ni palili? Banyak palili, banyak lalakon. Palili kami nyambat. Bahasa Kalua banyak palili ini jar, banyak lalakon. Nah, bila orang miskin basaruan, saruan kah? Kada jar. Napa jar urang? Ah, kada apa-apa ah jar. Macam-macam ai alasan, banyak palili, kada handak ngabulkan hajat orang miskin. Jangan, keberkahan ada di situ. Berkah banar pian ngabulakan hajat orang miskin. Rasulullah paling katuju mengabulkan hajat orang miskin. Apalagi jadi tuan guru. Mun jadi tuan guru mamilihi nang sugihnya haja, ini tuan guru pasti dicatat pengkhianat Rasulullah. Datang nah basambil motor Alfa, parapak, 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 parapak. Assalamualaikum guru. Waalaikumsalam. Adakah jadwal kosong bulan Maulid? Hibak di sini. Umai leh guru, kadada bapawa lagi leh. Kadada pawanya lagi, hibak barataan. Pawa ngerti lah, pawa lah. Pawa tu ruangan kosong. Nah, kada bapawa lagi jar. Hibak barataan sudah. Maka ulun guru ai bahajat pian nah. Jar urang hibak kaya apa jar sidin. Kaina ai, kaina. Ah, iya jar guru ai, mudahan bulan Rajab kena kawa maundang pian. Inggih jar sidin, mudahan kawa, inya kada hibak pulang. Singkat cerita turun urang ni bulik, singgah di simpangan pada rumah tuan guru, mamintol. Tiba-tiba kada lawas lalu orang bamobil Alphard. Saikit ja, tadi Alfa, ni Alphard. Saikit ja batambah hurufnya larang harganya. Datang nang ba Alphard kan, set, lalu datang. Assalamualaikum guru. Waalaikumsalam. Apa habar? Datang sini, adakah jadwal pian kosong? Ada, ada lagi. 3 malam lagi kosong. Ada, pilih nah pian 3 malam ni di mana pian handak. Malam ini ja guru ai. Akhirnya takarukui kan, takarukui. Singkat cerita bulik nang ba Alphard ni, kanapakah liur handak makan pintol jua, mamintol jua di simpangan tadi. Set, singgah Alphard. Datang di mana ji? Jar nang pakai Alphard. Datang di wadah guru. Maapa pian? Cari jadwal kosong. Adalah dapat? Alhamdulillah dapat. Aku samalaman aku dapat, anu, sabuting waktu dapat. Pian lawas kah sudah mamasan wan sidin? Kada, hanyar tadi ai. Dapat pian lah? Iih. Bujuran kah? Bujur, dapat. Aku ji ai baganti talapak lawan pian. Aku turun, sampian datang. Dapat pian, ulun kada. Berarti ada apa ini? Curiga saya. Curiga saya sama tuan guru nih. Saya simpulkan ji ai, berarti tuan guru ni mata duitan. Awas guru ai pian. Pian manyakiti hati ulun di bulan Rabiul Awal, ulun balas dendam di bulan Rajab. Jar nang ba Alphard. Singkat cerita, bulan Rajab pun datang. Ketika bulan Rajab datang, kaya apa caranya maundang tuan guru ni supaya dapat? Maka si lalaki tadi manyiwa baju, manyiwa salawar nang nicis. Manyiwa mobil kada alang-alang, Fortuner. Nyiwa sidin Fortuner. Bah, asisten pulang di higa. Nah, nyupirakan kan. Sidin dah bisa nyupir. Asa ai urang nyupirakan. Datang ke rumah tuan guru. Assalamualaikum guru. Waalaikumsalam. Pinandu kah lawan ulun? Kada, jar tuan guru. Nyata ai kada pinandu, pakaian baubah. Nang pas ba Alphard tadi pakaian buruk bangat, kupiah tipak patir. Kasian ai. Nang ini kupiah, kupiah haji datang, baju nicis, pakaian masya Allah lain, potongan lain. Kada pinandu aku, mulai mana? Mulai anu, mulai anu, mulai anu. Handak napa? Mencari jadwal kosong mi'rajan ni nah, adakah pian? Oh, ada, jar tuan guru kan. Ada. Nah, malam ini, malam ini. Nah, alamatnya guru ai di anu, di anu, di anu. Iya, jar sidin. Singkat cerita, berjalanlah hari H-nya. Datang tuan guru ke tempat yang dituju, mulai dalam motor sudah kada nyaman rasa. Kenapa? Tuan guru mencari Fortuner kadada. Mana aja guru Fortunernya nang datang semalam kadada lalu. Nah, mulai ke higa-higa ada sepanjangan kadada Fortuner. Apa nih guru, ada apa di Fortuner nih? Kada, sangka baik masih kalau ku masuk bengkel kan. Sangka baik. Turun pada mobil, batakon dah, malihat nih, kan nyaman rasa malihat halaman lunau. Artilah lunau. Hibak wan licak. Nah, jar guru nih kadada alamat bakas Fortuner nih lunau nih. Nih. Itu lalu nang ini nih, batakon nih, mana rumahnya nang baacaraan? Nang ini pang jar. Nah, halus nih jar. Nang buruk nih, yang ini jar nang baacaraan. Nah, yang jar sidin nih. Sejabak buhannya aku nih. Masuk ai ke dalam. Tikar purun berataan amparannya. Semuanya tikar purun, rumahnya halus jabuk. Datang tuan rumahnya. Tuntung bebacaan dah laku 10 menit ampih sidin. Kada nyaman rasa. Nah, datang makanan, tuntung makanan, beparak tuan rumah. Guru, pinandu kah wan ulun? Asa pinandu aku jar sidin. Kupiah nih tiba patir nih. Asa pinandu nih. Nah, guru ai, syukur mun pian pinandu. Jakanya ulun makai kupiah ngini haja guru ai pas maundang pian kada dapat maundang pian. Karena ulun tahu dah rumusnya. Ikam semalam pakai Fortuner kah datang? Eh, Fortuner tuh. Mananya Fortuner ikam? Nyiwa guru ai. Nggak tahu pian. Nyiwa kah? Eh, nyiwa berataan. Ulun tahu dah rumusnya, pian tuh bila datang bemobil ditarima, bila sepeda motor parai. Supaya dapat jua jatah pian, ulun datang menyiwa mobil demi mendapatkan pian. Hari ini sakit hati ulun yang bulan Rabiul Awal terbalaskan guru ai. Ini orang yang dulu kau sakiti, sekarang balas dendam kepadamu. Wah, jar guru, ikam deh orangnya. Eh, guru ai. Sakali lagi pian gitu tampar guru ai. Rumah-rumahku jua jar. Maungah pulang leh. Miskin ini. Nah, adakah kisah kayak itu kira-kira? Itu kejadian kisah aja pang. Tapi maksud ulun ambil hikmahnya, jadi tuan guru jangan bapilih. Nang mana tadahulu itu nang ditarima. Jangan sampai dikikih. Ini nang tadahulu ini miskin, diralat, didelit, dibatalkan, narima nang sugih. Katulahan wan Rasulullah. Kada beberkat ilmu jadinya. Ya Allah, kita belajarlah dakwah itu ikhlas. Tatkala kita jadi ulama, dididik oleh guru kita ikhlas nomor satu di depan. Sebelum terjun untuk dakwah, ikhlas dididik oleh guru kita. Dididik bujur-bujur ikhlas. Jangan maunting baturang. Kayak itu nah, sampai Allah yarham. Salah satu ulama yang banyak menginspirasi kita, Ayahanda Kiai Haji Ahmad Bakri. Itu kata beliau, kalau ikam nak ai handak ikhlas dalam berdakwah, misal ikam bulan Maulid keliling ke mana-mana, ikam diberi hadiah, terima. Tapi jar sidin hadiahnya jangan dibuka. Kumpulkan dalam satu kotak. Jangan dibuka hadiahnya, kumpulkan dalam satu kotak. Tujuannya apa? Kaina membukanya habis bulan Maulid aja. Supaya napa? Supaya ikam kada tahu nang mambari itu mulai langgar mana, musala mana, ikam jangan tahu. Tahu duitnya tuh udah dalam amplop aja, kada tahu lagi bakas siapa mambari. Supaya tujuannya ikam kawa ikhlas. Amun ikam jar sidin tuntung acaraan bari urang langsung buka, pas saikit garunum bagian. Aku dudi bila situ maundang parai. Kada aku datangi lagi. Saikitannya pang bari. Nah, kada ikhlas jadinya. Kita dituntut supaya ikhlas. Itu di antara guru kita mengajarkan ikhlas. Bahkan para ahlul bait Nabi, kata Imam Haddad, "Nahnu ahlu baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, la natlub wa la narud wa la naddakhir." Kami ahlul baitin Nabi, turunan Rasulullah, kami la natlub, kami tidak pernah minta-minta. Wa la narud, dan kami kada jua menolak. Bila orang memberi, kami sambut. Orang memberi, kami terima. Supaya orang lain jangan berpikiran macam-macam, kena sakit hatinya. Apa pang susahnya orang bari, sambut, sambut, rangai. Ya lo orang bari, nah guru bahadiah wan pian tarima, apa susahnya? Buat ke kantong rangai. Ya lo, menerima wara ha. Apa susahnya? Kita meminta kada, tapi orang memberi, terima. Wala naddakhir, dan jangan sampai kita menumpuk-numpuk harta. Tujuan kita hidup di dunia meminta kada, tapi bila orang bari tarima, jangan ditumpuk-tumpuk. Digunakan untuk maslahat agama, untuk maslahat dakwah, untuk berbagi, kan kayak itu. Itu sudah diajarkan. Nah, tapi supaya ikhlas jangan dibuka badahulu. Jadi kena dicampur amplopnya, dicampur. Jadi kada tahu lagi ini amplop mulai mana, amplop mulai mana, kada pinandu lagi. Nah, kecuali amplopnya batulisan BHBI Tambalang. Nah, mau kada mau ketahuan. Ya lo. Nah, ini makanya amplop ini nyaman jangan batulisan. Jadi orang kada tahu, mun tuan guru yang anunya gabungnya langsung, ini kada buka. Jadinya kada ada istilah nang bacari macam-macam. Ikhlas itu diajarkan pian. Makanya sulit kita nih bergelar dai ilallah. Orang yang mengajak kepada Allah itu ikhlas, bujur-bujur ikhlas. Mun kaya kita nih masih jauh dari dai ilallah, kita banyak kada ikhlasnya. Kuler berjuang, kuler banar tuh berjuang. Nah, jadi orang miskin bila mengundang kita, kabulakan ampun inya. Maka Rasulullah pasti senang lawan pian. Cerita terakhir. Dulu ada seorang ulama yang mengikuti Rasulullah, namanya Sayyidil Imam Al-Habib Ali bin Abdurrahman Al-Habsyi, Kuitang, Jakarta. Habib Ali Kuitang diundang oleh orang miskin ke rumahnya, didatangi sidin. Karena sifat Rasulullah kayak itu. Bah didatangi sidin, sidin membacaakan doa, tuntung baca doa di rumah orang miskin, keluar nasi, lauknya walut. Yang jadi masalah, Habib Ali sekeluargaan kada bisa makan walut. Bagaimana reaksi beliau saat disurungi walut? Apakah beliau menggerunung atau bagaimana menjaga perasaan orang miskin? Tatkala disurungi walut, sidin berucap, "Tolong dibungkuskan saja, saya masih kenyang." Itu jawaban Habib Ali. Padahal sidin kada bisa makan. Jaka bahasa kita tuh, buat dalam panyo aja udah. Buatakan dalam panyo, mana pun bereket, mau bulik. Nah, itu aja sudah. Padahal kita ini kada bisa makan. Cuma ini teknik kita supaya orang miskin kada tersinggung. Nah, nanti beliau menjaga perasaannya. Bagusnya sidin. Imbah dibungkus, bawa sidin bulik, barikan sidin ka hadam, ka pembantu, karena sidin kada bisa makan. Sekeluargaan kada bisa makan walut sidin. Kada bisa, dasar kada bisa. Nah, kaya itu jua kita, pian lah, ini dangarakan lalaki bibini. Bila di aruhan, apapun nang disurungi urang, jangan manggarunum. Ini kabanyakan manggarunum badahulu. Balum tuan rumah pengumuman, saurang manyaluk badahulu. Nah, orang nyurungi daging sapi, kaya itu misalnya. Inya kada bisa makan daging sapi atau ada pantangan. Baranai, orang nang baadab baranai. Amun nang kada baadab tu lalu halulong-halulong. Pohon ja, ada kalauk lain pada ngini. Ini orang kada baadab. Nang baadab itu hadangi pengumuman tuan rumah. Kalau tuan rumah sudah badiri, nah, nang mana kada makan daging bapadah. Hanyar angkat tangan. Ulun kada makan daging. Ya, ada haja tulang. Ada haja tulang. Kan kada daging, Bang. Nah, mun urang sudah maumumakan, hanyar pian baangkat tangan. Kaya itu, nah, orang baadab. Mun balum ada pengumuman, jangan bapadah. Kenapa yo? Khawatir kalau-kalau tuan rumah kadada persediaan. Tasupani sidin. Aku jar sidin supan bangat aruhan malam tadi. Napa banyak urang kada bisa makan daging? Supan aku jar sidin. Kan sakit hati sidin gara-gara kita. Jangan sampai itu terjadi. Jaga perasaan pian. Apalagi mun tadapat tuan rumah nang jagau, hati-hati pian. Adakah, anu aja, lain pada ngini lauknya? Ada, kamar sidin. Masuk ke kamar. Nah, lain pada ngini pang, masuk kamar sidin. Kan jadi suruh masuk. Dia masuk keluar, napa aja buhan ingohnya di dalam? Padas ja. Ya, apa maka padas ja? Buhan ini talinga pulas sidin. Mahir jar sidin, kau nih, aku nukar ngini ja jurang tahutang. Kau pulang dah lauk lain, mahir jurang. Nah, pulas sidin di talinga. Itu pun tuan rumahnya jagau. Ya, mun nang kada jagau tu kan kada apa-apa, artinya, ah, supan aku jar sidin. Kasihan orang, belajarlah menjaga perasaan orang lain, apalagi orang miskin, dijaga perasaannya, pian dijaga. Ini kadang-kadang nang kaya duduk aruh tu kan, bamula-mula tu. Nang mana nang bagian bagalang sampai ka siku, tunggal nang bagalangnya, mamarut liur. Jangan pang nang kaya kaitu, urang miskin buat jua. Nah, di pangantinan tu, mun kadada nang miskin, dah tahu maka tahu. Nang miskin ni cangkal bagat mangginii rajin. Pancangkalnya nang miskin nih. Nang susah nih, aku jar sidin dada papaulahan di rumah. Harta dada jua nang diganang di rumah. Aku baik diam di pangantin, nyata kanyang parut. Nah, kaya itu sidin mangginii di pangantinan ni nah, mangginii bujur. Amun nang galang sampai ka siku tu belum tentu hakun nyapai harang, hakun manyapai kawah macam-macam. Nah, belum tentu. Nang miskin ini nah, nang jadi undasnya di kampung kada gegempangan, makanya jangan dikecewakan inya. Dihargai inya kaya itu nah. Belajar kita di hidup jangan mengecewakan orang lain. Belajar kita hidup memahami orang lain. Jangan sampai artinya maulah orang lain kecewa. Belajar kita, belajar. Siapa pun kita belajar memahami kepada sesama. Belajar jangan mengecewakan orang lain. Belajar menghargai perasaan orang lain. Nah, termasuk penceramah. Bagian daripada penceramah menghargai orang lain, apabila melihat sudah dua tiga kali maalih sila, maka itu sadang ampih sudah. Ini bagian daripada menjaga perasaan. Ini bagian daripada menjaga perasaan ya, yang mendengar kami guru aja urang lapah sudah dua tiga kali maalih sila. Mahadangi pian sudah lawas, artinya ya sadang sudah ampihan gitu. Kesimpulannya yang ulun sampaikan pada hari ini, satu, Rasulullah dijadikan Allah fasihul lisan. Maka kita dituntut menjadi orang yang fasih jua dalam membaca kalam Allah dan dalam berbicara kepada sesama. Dua, Rasulullah dijadikan Allah uswatun hasanah. Di antara contoh yang sudah dicontohkan beliau, Nabi selalu mengedepankan atau menghargai dan memuliakan orang miskin. Apabila diundang, Nabi lakas datang, turuti itu kelakuan Rasulullah. Itulah kesimpulan yang dapat ulun sampaikan dalam tausiah pada hari ini. Minta ridho, minta halal, minta maaf ulun wan pian berataan, bil khusus lawan muallim-muallim, ulun minta ridho, minta halal. Mudah-mudahan majelis kita menjadi wasilah pelebur dosa-dosa kita, menjadi wasilah Allah kabulkan segala hajat kita, menjadi wasilah Allah Ta'ala selamatkan kita berataan dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Demikian, subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.